Chingaki chingwano gose nemeroberi egendererete y'okwarigania ababwatani b'obomo bw'okoamerera eserikali ase orogongo rwa Gusii bakoragwa amo nere omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee Omosike Doctor Fred Okengo Matiang'i. Nigo bono ababwatani b'ekiama kia UPA besokia na kwarigania ababwatani abwo ase banya koba bagoteba buna gose bakoboria Onye koba kwarigeranigwa ase enchera endonge, naende ere ey'amasikani, ase bateba, gose ase baira ribaga ri'abeene koraria omorembe chingaki chi'etaareyio. Kwa majina anaitwa James Nyakangi, coordinator wa UPA Nyanza Region. Tunataka kuomba wananchi wote wa Gusii Region kwamba mwenzetu amba mtoto wa nyumbani eh, His Excellency Fred Okengo Matiang'i atarudi tena kututembelea siku ya Jumatatu kwa masiku kadhaa. Mara ya mwisho alipokuja, alipotoka ng'ambo kuja kutuomba kama ataomba urais, ilikuwa siku njema na watu walitokea kwa wingi na wakasherekea na akafurahia na akaamua kuomba hii kiti ya urais. UPA ntwe tayarisete kokaribisa ekiongozi giaito the sixth president of Kenya Fred Okengo Matiang'i. Eh, evijana buna nche representative ye vijana bia Gusii more especially from Nyamira county na abande bare bonsi in Gusii in Kisii county nabatebirie mwesokie ase abange toche tokaribise. Inche ngokwana buna omokungu oria okoibora abang'ina baria baiborete baiborete Doctor Fred Matiang'i, mwensi pi moche ekero enyo toche koiririata na gotenga ase eng'encho y'omogoko tobwate ng'a omwana oito nere osokire isiko. We are not mobilizing our people to welcome Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo Matiang'i because he's a performer. Mutaona sisi hakuna haja ya kuchukua watu na mapasi kupeleka mahali. Tumeweka mikakati ya kutosha, watu watakuja wenyewe na wale wanakuja wale ndio watakuja wanajileta wenyewe. Our appeal to our counterparts parties chiri go support Matiang'i totagete equal representation ase ogo support Matiang'i ntotagete any discrimination from any other party we need every party on board ntotagete tochie korwana Gusii igaa eparty ya Tati Kengere, Kenya Social Congress, eparty ya Jubilee, eparty ya Madison Oyongo, chionsi they are important ase ogosupport epresident yaito Matiang'i. Tuweke amani ya kutosha. Security kama wananchi tuko hapa, tumesema vile inastahili kuwa. Viongozi wote kuja pamoja tuka...